Thaina Ningthau Panba Leibak amagi sidaida Tumsau Koba yamna lairaba nupa amaga magi nupi memsaga makoi anikhak khangpoksang amada leirami. Tumsau amadi memsa yum panba phana kuirabasu masa amata leiramde. Wasu wabaga maduna sumaram oiraga makoi ani nongmata ingna sikna nusi sana leiba haibadu oiramde. Memsa matam pumbada magi nupa Tumsauna thabak wana suraga halakba khudingi Tumsau ge soiba thituna ngangsaiduna ta tawrami. Aduna Makoi ani namit khudingi khanaduna isawlangnaduna ta leirami. Nongma ayuk amadi Tumsaudu memsagi isawda khangma ngamdraduna asumna khalai. Masigi nupise yumsida matomta leijawrasano. Ai magi isawda khangma ngamdre. Sibra sambra. Ai kasidi yumsi thadoklaga hekta sakrake. Asi khanduna Tumsaudu asa thakara khaw amada hapchilaga yum adudagi thoklakle. Mahakna mayumdagi thoklaktuna lakpana mahak phana sangna lakle. Phana sangna sum laklabagi tungda leibak aduda cheliba turel adugi manak yaurami. Turel adugi manak yaurokpa dwaida Tumsaudu waraduna turel adugi mapanda horiba upambi adugi makhongda ngayak phamtharami. Wabuna suloire tawribase aina purakliba asa thaksingase khara charaga ngayak tum pothaki dai. Asi khanduna Tumsaudu mahakna mayumdagi purakpa khaw adudagi asa thakra lakthoklaga charba matungda mahak ukhaduda ngahak hipthaduna mamit usilaga potharami. Ngayak lareba matung kariguma sahum amagi makhul taraklami. Makhuldu tabda Tumsau mamitu pangthoktuna karino haina koyeng yenglami. Mahakna sum yengkhibada mahakna mayumdagi purakpa khaw aduda lin ama changlaga magaksam madu thingatlaga leirami. Madu ubada Tumsau khangprek khangi aduga amuk mabukningda asumna khalai. Karai dagi lindo side. Oh, turela sidagi karak po irambatay. Pare, ay masigilin si puraga yum dalage. Aduga ay hinupiri hekta pirage. Mana kause hek hangdok baga. Lin sisik na. Mahadum si sakrasani. Bahag sikrabadi ay ngoda. Isaw lang minigay later na. Asikhanduna Tumsau upaya matawraga lindu khawadugi manungda phazan changhalaba matung khawadu chena kisilaga mayum tamna puduna lakle. Mayum yaurabada Tumsauna mahaki nupi memsabu koigaw kaurami. Memsa, memsa, hey, tabra nangbo. Memsa Tumsauna kaubudu tarduna asumna imungdagi khumladun thorei. Ho karino adwaida mu koigaw gawraga leiribadubo. Hey, laune ngasidi konungda satlubani. Ining thawna ingonda sana mayam pibiri sese khawsida yawbani. Asi haiduna Tumsauna khawadu magi nupi memsada pisilami. Memsadi karisu khangdabana harauna khawda lawraga asumna ngangangduna khawdu hangdoknabu hotnari. Asengbarane thangna haribasibo sanabu kayam yamgene. Memsagi matawdu ubada Tumsauna asumna khangai hairei. Hey, swaidi yengbu yaba natene mini ukini chalo imungda sango. Tumsaugi waduda memsadi mabukningda asumna khanjarami. Oh, magise sanase yam lambatay adunane mana mini ukini pakhalise. Pare ay imungda pusilaga hekta yenglurage. Asi khanduna memsa khawdu pairaga imungda sanglai. Tumsausu memsagi matung inaduna changlai. Imung sanglaklabada memsa khawdu yari posaktu yengnabu hotnarei. Tanjaduda Tumsauna asumna hairei. Ngaiko nang khawdu yari sanasingse lawthoklamo ay mapandagi thonglon silake aduga mi lakpri yenge mingonda uhunba yaba natene. Asi haijaduna Tumsau imungdagi thorakli aduga memsadu sijarasanu khanduna thongdu mapandagi lonsilami. Memsadi karisu khandana harauna khawdugi manungda sana kayam yauri yengnaba khawdu phaktoklami. Mahangna khawdu hek phaktokpaga khawdugi manungda yauriba lin adu magak phat thingkalai. Madu da memsa khangprek khangna khawdu lakta langthoklaga asumna laurei. Haima sidi lene tabro thongangdo hey ai lene siktuna siba taribe tabra thongsap hangdo. Memsana lauribadu Tumsausu tarami adubu memsadu sijarasanu khanduna Tumsaudu tadaba saduna tumina leithoklami. Somdana memsa imungduda lindu yenglaga kibuna koilaw laurami. Memsana koilaw lauringai tanjaduda lindu maibul hauraga khanghaudana angang nupa masa nusiba mu onthorakli.
Madu ubada memsa ngakpaga loinana wa machet amta ngangdana nupamsaduda tumina yengnaga leikre. Somdana tomsaudu memsan tumi leikhibaduda mabukningda asumna khalami. Tumina leikre ne. Sikhriba zala. Amuktabu yungkigidahi. Asi khanduna tomsaudu thong hangdoklaga imungda sanglaklammi. Mahangna imungda sanglakpadadi masak matau phajakraba angang nupa masa ama leplaga leiramle. Aduga memsana angang aduda tumina leptuna yenglaga leirammi. Tomsausu nupa masa adubu ubada ngakpaga loinana tumina yenglaga leikre. Nupa masa asi atay kanasu nate. Oningba sayon onba ngamba sakti leiba ising laini. Tomsauga memsaga do ngihak nupa masa aduda mamit kuptan yenglaba matung pumnamak isormagi thausinni makhoigisu masa maphangzere khanduna haraujarami. Aduga thaudok adu kanamtada haidoktanabasu makhoi ani hainarami. Asumna hainaraba matung tomsauna memsada onsinduna asumna haire. Haujikti aikhoi anigisu isa maphangzaridana. Ado isagi mamingdi kari thongani. Isadi mani matumni. Adunane isagi mamingse mapaina ngasidagi mani matum haina tholabani. Asi haiduna tomsau mathanda momonoksai. Asumna numit adudagi tomsauga memsaga du nupa masa adu lakpadagi tapna nungairakduna makhoi ani saunadana nusisanana ingna sikna angang aduga punna nungaina leiminarami. Matam khara haukre mani matumsu nongmagi sauraktuna mapung marai pharakle. Leibak adu lairiba mani matumbu uruba mipum khudingmakna mani matungi chinglemna phajaba masak matau aduda mahakpu sonarami. Adubu miyoising aduna mani matungi aseng masakdam amadi mahangna tauba ngamba khara adubudi kananasu khangnaramdi. Tomsauga memsagadi masana mapung marai pharakpaduda masagi aseng masakdam khangbana makhoibu thadoktuna satkigadra khanduna pakhatchai. Aduga tomsauna masadu nongmata asauba ipak amatasu kumhalamde. Nongmadi mani matumdu tumina phamduna unglaga leirami. Madubda tomsauna asum dhanglei. Ibungo kaidoragi nangbo nasaga nungaitrabo. Mani matumna asumna kumlei. Baba ai ngasidi ising aruba leiba mafam amada iroiba amukta sanaruge natrabadi isase inung nungairoidori. Mani matungi wadu tabada tomsau mabukningda pakhatpa maga loinana asumna khalei. Mahakti turel imadi kakhalakduna lakhibani. Karigumba mahakna turelda kumkhrabadi amuk halaklaroi. Ai mahabu turelda kumhanba yade. Asi khaladuna tomsauna mani matumda asumna haire. Ibungo aikhogi sidadi aruba ising leiba hairagadi pukri amadagi hena leite. Adusune leibak asigi ningthawi konung manungda leiba leikol aduda leiba pukri ni. Adugane pukri do ningthogi masanupi natana atopa kanaptana kumhandabani. Adunane ipana nangbu mafam adu thaba ngamloi. Karigumba ningthong manai sing aduna nangbu phabikhrabadi kamdawni. Mapagi wadu taraga mani matumna asumna kumlei. Baba adugidi kaisu khanbiruno. Nasada mafamduda takpiyo. Asumna mani matumna kanna haijarabada tomsausu upai leitraduna masanupa mani matumbu leiba adugi ningthau konungi maning thangba thongjaudu tamna puraklammi. Mafamdu yaurabada tomsauna asumna haire. Ibungo ipana haiba pukrido konung asigi manungnani. Mafam asida ningthau mana leite. Adubu nahak thongjau sila thoklaga konung asigi manungda karamna sangani. Mapagi wadu taraga mani matumna asumna kumlei. Adugidi karimta khaluna paba nasagi tawba ngamba saktisu babuna khambiriba natro. Asi haiduna mani matumdu karigumba ama thibagu mafam khudi koyeng lai. Mahaki mataudu ubada tomsauna asum dhanglei. Karinu nangna thiribudubo. Baba mafam asida makhul aho masamaga leibra haina sum yenglibani. Asi haiduna mani matumdu aho makhul ama koithi thiri. Ngaya koithi thireba matung thongjau adugi manakta makhul ahoba ma leibudu urakle. Madu ubada mani matumna tomsauda asumna haire. Baba nang mafamsida adum leiramo ai konung manungi pukriduda ngakta iroiba sanaraka tholake. Asi hairamlaga mani matumdu lin onduna ahoba makhul masaduda sangkhirami aduga mi amu onduna pukriduda kumduna iroiba sanarami.
Ngayhak leiraga konungda leiribi ningthogi masanupi ningthibina pukhridda makhol ama tarakpaduda mahaki sanajabi manai nupisingda asumna hairei. Inaisa nakhoi ama satlaga pukhridda kana kumge haibada amukta yengluso. Manai nupi amana khoi masai bema. Asi haiduna manai nupi aduna pukhridda kana kumge haina yengma thoraklami. Adubu mahakna pukhridu yaubadadi mani mutumsu ngayhak iroiramlaga chakhibana kanamta uramde. Kanamta udabadudadi ningthibigi manakta amuk halakladuna asumna tamlami. Masai bema pukhridadi kanamta kumhaudi. Oh, phare phare. Asumna numitu haukre mathangi numitni. Ngasisu mani matumdu mapatumsoga loinana konung tamna laklami. Aduga mapabu konungi maning thangma thongjaw adugi mayada ngaihalamlaga ngarangi matawgum mahak konung manungda sangduna konung manungda leiba pukhriduda kumduna iroiba sanarami. Mahakna pukhridda kumduna iroiba sanabadu ngasisu ningthibina tarduna mahaki sanajabi manai nupiduda kana kungi yengluso haina hairami. Adubu ngasisu ngarangi matawgum mani matum chakhibana hanbana manai nupi aduna kanamta lehaude haina ningthibida tamlami. Asumna numitu sahaukre. Mathang humni suba numitni ngasisu mani matumdo amuk laktuna pukhriduda iroiba sanarami. Ngasidi mahang iroiduna sanaringi matamda ningthibidu ngarangi mahaki manai nupiduga pukhridu tamna laklami. Ningthibina pukhridu tamna lakpada mani matumna iroiduna sanabadu ure. Mani matungi singlemna phasaba mataw aduda ningthibi mani matumda pungaw ngawkre. Mamikuptana yengdu leikre. Mani matumdi ningthibina mahakpu mamikuptana yenglaga leibadu uramde. Mahak ngahak iroiraga sanaramla matung amuk lin onduna konungi maning thangba thongjawda tamna chatkirami. Madu ubda ningthibiga manai nupigadi punga ngakre. Kudak aduda ningthibina manai nupi aduda asumna hairei. Inai nupi nang lin ase kadai satki amuta yenglucho. Hoi masai bema. Asi haiduna manai nupi adu lin adun thokiba maikai adu tamna inakre. Ngayhak leiraga manai nupi adu ningthibigi manakta hanjilaktuna asumna tamlami. Masai bema haujik lin olaga sakhiba nupado konungi maning thangma thongjawse hek lanthokibaga mi ama onduna aikhoigi lebak asigi sidaidi leba tomjawdo maga puna satminakre. Bahak tomjawgi masa soiduna oigani. Oh, phare phare. Asumna numitu haukre ningthibidi numit adudagi mani matungi asengma saktam khanglabasu akiba mata poklamde. Mani matungi singlemna phajaba saktam maduda hena ngawkhiduna mani matungi wakhalda luptu leikhirami. Asumna numit khara haukre nongmadi ningthibina mama maharanida asumna hairami. Ima nasana khoidajaba kanagumba ma leire aduna nasabu nupaduda luhongnaba imana pamungda amukta haibiyo. Asi haiduna ningthibina mamada mani matungi wari pumbasu tamduna khanghalami. Ningthibigi waridu taraba matung mama maharanidu mapa ningthauda masagi apamba khanghanabagi-damak ningthaugi ka tamna laklami. Ningthibisu mahaki wa oibana taningduna mamagi matung induna laklami. Ningthaugi ka yauraduna mama maharanidi mapa ningthaugi manakta sangsinkre. Ningthibidi mapagi manakta sangmadi sangdre thongmanak aduda leptuna lehauri. Mama maharanina mapa ningthogi manakta sangsinduna asumna hairami. Nasanupina khoidajaba kanagumba ma leire mabu nupaduda luhongbiyu hairi. Mapa ningthaudu ngaglapna maharanida onsinduna asumna hanglei. Kananone isana khoidariba misak aduba karamba leibaki ningthaugi masanone. Ho ningthaugi masana ti aikhoigi leibak asigi sidaida leiba tomjawdo magi masanupane hai. Nupa masado masak matawi yam phasi hai. Maharani gi wadu tabada ningthaudu saurapna asumna hairei. Hai maharani karino nangna nganglibado ningthau aigi isanabu karamna tomjawgi masaka luhonggadoribado malemga tiyaga karamna punba yagani. Tanjaduda ngasai makai thong manakta leptuna leiribi ningthibidu mapagi manakta phatchanglaktuna asumna hairei. Pabong aidi aina haiba nupadu natana kanamtaga luhongloi. Masanupigi wadu tabada mapa ningthaudu masanupi ningthibida onsinduna makha tarei. Ipagi bema isagidamakta ipana leba kayagi ningthau masa kayama pareng lenghangi. Madudagi
Isana pam bor ama khalo. Isana khan bor aduda ipana khudak adu luhong bigani aduga tumjogi masatati ipana isabu khak thazaroi ko. Mapagi wadu tabada ningthibi mapada asumna khumlei. Pabong nasadi kanam da pamjade. Nasabu tumjogi masado luhong biyo. Mahak natana ay kanam daga luhong mangamzaroi. Asumna ningthibi na hairabada mapaning thausu upay leitre. Masagi anam kan mamatawdu madu khangmana mapaning thawna asumna makha tarei. Phare phare dudi hayengmak tumjogdo mi tharaga kawhalluro ipaga wari sanage. Asumna numito haukre mathangi numitni. Tumjogi yumda ningthau manai khara tumjobu kawba laklami. Madu ubada tumjog mabukningda asumna khalami. Hais korigino ningthau manai sing laklibasidi isa nupana kununggi pukrida irebado khangraba zala. Madugi haba laklibba zatlane. Asumna khalingai tanjaduda ningthau manai sing adugi maraktagi amana tumjogi manakta sangsilaktuna asumna hairei. Khura tumjog ining thawna khurabu kunungda puraga lau hairei kunungda sasi. Ibungo aibu kunungda pugi maram sibo. Adudi aikhoisu khangjade. Ining thawki manak yauraga khanggadabani. Asi haiduna tumjogbu ningthau manai sing aduna kunung tamna puduna laklami. Tumjogdi mapukningda ining thawna kauribasi kari oirigaba haina khanduna mabukningda mipaiba phaurammi. Kunung yaurabada tumjogna ningthawgi manakta sangsinduna thawgalot utlaba matung asumna hairei. Iningthaw nanai aibu kaubibabu kari takbigadabno kari maramgi oibirabano. Ningthawna tumjogda asumna hanglei. Tumjog nahaki nasanupa leibra. Hanglakliba wahang aduda masagi maramna khanglaba zala khanduna tumjogdi pakhatpana loirammi. Leijei ningthaw. Tumjoggi wadu taraga ningthawna asumna khumlei. Nangi nasanupada aigi isanupise thajaba tare. Isanupina nangi nasanupabu hoida zaura male. Ningthawgi wadu tabada tumjog ngakpaga loinana yamna haraurammi aduga asumna hairei. Iningthaw ai iningthawna haibado yazare. Yam nungaisare iningthaw. Ayumna satlaga pause amukta tamjarukhige. Asi haiduna tumjogdu mayumda harauna halaklammi aduga paudu magi nupi memsaga mani matungada tamlammi. Asumna makhoi loina yanaraba matung ningthawna masanupi ningthibibu mani matumda chawna luhongbirami. Aduga masanupigi damak ningthawna konunggumna chawraba yum amasu khudol tawbirami. Asumna numit adudagi tumjoggi imungdu ningthibigi damak mapa ningthawna pirakpa yum aduda nungaina leiminare. Somdana ising leibaktani ising laigi nupi lairembidudi mahaki mapureibadu kangphalda miramlenda taibam miyoina sayondun leikibadu khanglamde. Magi mapureiba halaktaba chahi kumja masing yamsilakpadudadi mathwai wana mahaka yamna nakna tinajabi manai nupi amada asumna hairammi. Inai nupi aigi pureiban halaktribase chahi kumja masing yamsilakle mahakpu kadaida leikhraба zatno. Manai nupi aduna asumna khumlei. Haigumladana kuisu kuimaikre miramlendaga leikhraба zatla. Adudi inai nupi aigidi chiksilaklaga nangtatana kanasu leite. Aduna nangna yengmak miramlenda chatlaga amukta khangdokluso. Ai chatke. Asumna numito haukre. Mathangi numitni lairembigi manai aduna miramlenda chatuna isingi lai adu kadaida karamna lei haibadu khangdoklaba matung ising leibakta halaktuna lairembiduda asumna tamlambi. Lairembi nangina pureibado miramlenda taibami onduna Rajkumari amaga luhongduna nungaina leihore. Mahak ising leibak asida amuk halakani thajade. Manai nupidugi wadu tabada larembidu mathwai nungaijaramde aduga asumna hairei. Kari mabu taibami onduna Rajkumari amaga luhongduna leihore haiba. Madu yaroi aina mabu mafam asida soidna purakani. Adubu aikhoina mabu mafam asida karamna purakani. Inai nupi ai haige tau. Asi haiduna larembi aduna manai nupi aduda ising laibu mafam aduda karamna purakana haibagi waram khudingmak hairammi. Asumna hainaraba matung mathangi numitni larembigi manai nupi adu ising leibaktagi kangphalda miramlenda laklammi. Miramlen yaurabada larembigi manai aduna
ꯆꯥꯛꯅꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯩ, "ꯑꯦ, ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯨꯕꯖꯥꯠꯅꯣ?" ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯕꯞ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯞꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ, "ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ?" ꯆꯥꯛꯅꯤꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯔꯤꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯒꯤꯅꯤ." ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯉꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯐꯔꯦ, ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ." "ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯣ." ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯏꯔꯨꯞꯍꯟꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯕ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯈꯪꯕꯤꯔꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗꯤ ꯃꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯈꯔꯗꯨ ꯈꯪꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯎꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯃꯅꯤ ꯃꯇꯨꯝꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯤ ꯃꯇꯨꯝꯗꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯨꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯅꯤ ꯃꯇꯨꯝ ꯁꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯪꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯖꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯏꯔꯨꯞꯍꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦꯅꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯎꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯎꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯏꯔꯨꯞꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯇꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯔꯣꯏꯕ ꯍꯩꯇꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯅꯪꯅ ꯏꯔꯨꯞꯄꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯡꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯕꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯅꯤ ꯃꯇꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ, ꯑꯩ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯏꯔꯨꯞꯂꯒꯦꯀꯣ?" ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯤ ꯃꯇꯨꯝꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯏꯔꯨꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯨꯝꯂꯛꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯨꯅꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗ ꯃꯅꯤ ꯃꯇꯨꯝꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯃꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ, "ꯑꯣ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯀꯣ? ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯐꯅ ꯀꯞꯂꯕꯁꯨ ꯃꯅꯤ ꯃꯇꯨꯝꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯅꯤ ꯃꯇꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗꯨ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯜ ꯑꯁꯦ
ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ, "ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯤꯕꯒꯦ?" ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ?" ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯅꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯕ." "ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯔꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ?" "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯅꯤ." ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯤ? ꯏꯃꯥꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ ꯈꯔꯁꯤꯅ ꯄꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯂꯧꯔꯣꯏꯀꯣ." ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯃꯥꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯦ." ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯕꯣ?" ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯕꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯅꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯆꯪꯈꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯀꯠꯆꯕ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯃꯇ ꯆꯥꯕꯤꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯥꯝꯕꯒ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ." ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯆꯪꯈꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯀꯠꯆꯕ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟꯅꯤ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯕꯤꯈꯣꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯈꯟꯕꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯅꯍꯥꯗꯨ ꯃꯅꯤ ꯃꯇꯨꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯃꯅꯤ ꯃꯇꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯔꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯪ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ." ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯅꯤ ꯃꯇꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ, ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯪꯐꯥꯜꯗ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ." ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯅꯪ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯃꯇꯨꯝꯁꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯁꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯑꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯅꯤ ꯃꯇꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫